Voici une prière pour la persévérance, avec une longue introduction méditative, idéale pour un moment de recueillement profond. Prière puissante pour la persévérance. Introduction. Introduction. Seigneur éternel, Créateur des cieux et de la terre, toi qui tiens toutes choses entre tes mains, toi qui as placé les étoiles dans le ciel et les saisons dans leur cycle parfait, me voici devant toi, humblement, avec mon cœur souvent fatigué et mon âme parfois vacillante. Tu es le Dieu de l'alliance, fidèle dans toutes tes voies. Tu ne changes pas, même lorsque le monde autour de moi chancelle. Tu vois mes combats intérieurs, mes moments de doute, mes instants de silence où je n'ai plus la force de prier. Tu connais les jours où je me lève à peine, ceux où je me sens seul, incompris, submergé par les défis de la vie. Je te rends grâce, car même dans mes silences, tu es là. Quand mes pas ralentissent, c'est toi qui portes mes fardeaux. Quand mon âme crie en silence, c'est ton esprit qui intercède pour moi. Tu n'as jamais promis une vie sans difficulté, mais tu as promis ta présence, ta force et ta paix au milieu de l'épreuve. C'est pourquoi je viens à toi, non pas avec l'arrogance de celui qui a tout compris, mais avec l'humilité de l'enfant qui cherche la main de son père. Je sais que tu écoutes. Je sais que tu comprends. Et je sais que tu veux me voir persévérer, avancer, grandir, non par mes forces humaines, mais par ton esprit vivant en moi. Prière, Seigneur, je te supplie, accorde-moi la persévérance. Quand la fatigue m'envahit, sois ma vigueur. Quand les échecs me découragent, sois ma victoire. Quand la tentation me presse d'abandonner, sois mon bouclier, ma forteresse. Augmente ma foi, Seigneur, que je garde les yeux fixés sur toi, non sur mes circonstances. Que je sois constant dans la prière, ferme dans l'espérance et fidèle dans l'amour que tu m'as appris. Je te confie mes projets, mes luttes, mes rêves et mes larmes. Fais de moi un instrument de ta gloire et que ma persévérance devienne un témoignage vivant de ta fidélité et de ta puissance. Seigneur, je te parle du lieu secret où nul œil humain ne voit, de cet espace intérieur où se jouent mes luttes les plus profondes, où le découragement murmure à mon oreille. À quoi bon continuer? C'est dans ces heures sombres, ces nuits de l'âme, que je réalise combien la persévérance n'est pas une force née de moi, mais un don qui vient d'en haut, une flamme que toi seul peux entretenir. Persévérer, ce n'est pas simplement avancer quand tout va bien, c'est se tenir debout quand tout pousse à s'écrouler. C'est croire quand la foi semble absente, prier quand les mots manquent, attendre quand le ciel semble silencieux. Seigneur, je te confesse mes limites. Ces moments où l'effort devient lourd, où les promesses semblent lointaines, où l'ennemi s'approche avec des pensées de renoncement. Je suis tenté de poser ma croix, de prendre des raccourcis, de fuir les chemins d'obéissance, parce qu'ils sont étroits et rocailleux. Mais tu me rappelles que la croix précède la couronne. Tu me rappelles que ton Fils Jésus a lui-même appris l'obéissance par les souffrances. Et que si je veux régner avec lui, je dois aussi apprendre à souffrir avec foi, à marcher avec endurance, à espérer contre toute espérance. Car ce n'est pas dans l'abondance que la persévérance se forge, mais dans le feu de l'épreuve, dans le silence du désert, dans ces jours où tout ce que je peux faire, c'est tenir bon. Alors, je te rends grâce même pour mes épreuves, non parce qu'elles sont faciles, mais parce qu'elles produisent dans moi quelque chose de précieux. Une foi éprouvée plus précieuse que l'or, une force intérieure qui ne vient pas de moi, une maturité spirituelle que rien ne peut égaler. Tu es le Dieu qui façonne les âmes dans le secret. Tu permets les tempêtes pour m'apprendre à m'accrocher à toi. Et chaque larme versée, chaque pas douloureux, chaque silence vécu en ta présence, tu les comptes. Tu les uses, tu les bénis. Seigneur, après m'avoir révélé la valeur cachée de l'épreuve, tu m'invites maintenant à tourner les yeux vers toi, non comme un Dieu lointain, mais comme un Père proche, attentif, qui marche à mes côtés à chaque instant de ma vie. Tu es le Dieu qui ne sommeille ni ne dort. Quand mes forces faiblissent, c'est toi qui me soutiens sans relâche. Quand je chancelle, ta main me retient. Quand je pleure dans le secret, tu es là. Et chaque larme devient pour toi une prière silencieuse, une offrande sincère que tu reçois avec tendresse. Tu n'exiges pas de moi une persévérance froide et mécanique. Tu ne me demandes pas d'être fort sans ton secours. Non, tu viens habiter en moi par ton esprit. Et c'est ton esprit qui intercède avec des soupirs inexprimables. C'est lui qui m'inspire, qui me relève, qui me pousse à continuer,
même lorsque tout en moi voudrait abandonner. Tu es le Dieu qui ne me laisse jamais seul. Même dans les déserts les plus arides, tu traces un chemin pour mes pas. Tu envoies la manne quand la faim de l'âme se fait trop grande. Tu ouvres le rocher pour faire couler l'eau vive quand la soif me consume. Parfois je ne te ressens pas, je ne te vois pas, mais c'est là que ma foi entre dans une dimension plus profonde, celle de la confiance nue, celle qui croit même sans voir, celle qui s'appuie non sur les émotions, mais sur tes promesses inébranlables. Tu es fidèle, Seigneur. Ta parole me le rappelle sans cesse. Tu ne rejettes jamais celui qui se confie en toi. Tu as commencé une œuvre en moi, et tu l'amèneras à son terme. Ce que tu bâtis, nul ne peut le renverser. Ce que tu plantes, nul ne peut l'arracher. Et même mes échecs, mes erreurs, mes lenteurs, tu les utilises pour m'enseigner l'humilité, la dépendance, la patience et la sagesse. Car ton objectif n'est pas simplement que je réussisse, mais que je te connaisse davantage, que je sois transformé à l'image de ton Fils bien-aimé. Tu es le potier, je suis l'argile, et même lorsque je ressens la pression de ta main sur ma vie, même lorsque je ne comprends pas le tournant que prend le chemin, je choisis de te faire confiance. Car je sais que tu es en train de faire quelque chose de beau, quelque chose d'éternel, quelque chose que je ne verrai peut-être pas encore aujourd'hui, mais qui portera du fruit en son temps. Seigneur, après le feu de l'épreuve et l'assurance de ta présence fidèle, tu m'invites à lever les yeux plus haut, au-delà du présent, au-delà de la fatigue, vers cette promesse glorieuse que tu as préparée pour ceux qui persévèrent jusqu'au bout. Tu n'es pas un Dieu qui oublie le travail de l'amour, ni les sacrifices discrets, ni les choix courageux que personne ne voit. Tu es un Dieu de justice et de récompense, et tu as dit que ceux qui marchent fidèlement, même dans l'obscurité, recevront la lumière de ta gloire. Tu m'assures que la persévérance n'est jamais vaine. Ce n'est pas un effort sans fruit, mais une semence qui pousse en silence, une moisson qui mûrit dans les larmes, et qui portera un jour un fruit abondant, au centuple, en bénédiction, en transformation, en vie éternelle. Tu as promis une couronne à ceux qui ne renoncent pas. Tu as dit, sois fidèle jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de vie. Cette promesse résonne comme une musique dans mon âme fatiguée. Elle ranime ma détermination, elle rallume ma flamme. Seigneur, je veux être de ceux qui tiennent bon. Je veux faire partie de cette nuée de témoins qui n'ont pas abandonné, qui ont combattu le bon combat, qui ont gardé la foi jusqu'au bout, même dans les larmes, même dans le silence, même dans la nuit. Je ne veux pas lâcher prise au milieu du chemin. Je ne veux pas que le doute vole la semence, ni que la fatigue me fasse oublier la beauté de ta promesse. Non, Seigneur. Fortifie mes genoux chancelants, affermis mes mains tremblantes, et que mes pas restent sur le chemin étroit, celui qui mène à la vie. Et si je tombe, car je sais que cela arrivera, relève-moi, Seigneur. Et si je pleure, essuie mes larmes. Et si je doute, parle encore à mon cœur. Mais surtout, ne me laisse jamais perdre de vue le but. Ce but, c'est toi, ta présence, ton regard, ton étreinte à la fin de la course. Tu es le commencement et la fin. Tu es l'alpha de ma foi et l'oméga de ma victoire. Et tant que tu es avec moi, je peux marcher encore, un jour de plus, une prière de plus, un pas de plus. Non par ma force, mais par ton esprit. Car la victoire n'est pas seulement l'arrivée, c'est aussi chaque pas tenu dans l'obéissance. Chaque renoncement par amour pour toi, chaque oui dit malgré la fatigue, chaque silence vécu dans la confiance, chaque prière murmurée dans la nuit. C'est là que se bâtit la véritable victoire. Et je veux marcher, Seigneur, jusqu'au jour où je te verrai face à face et que tu me diras « C'est bien, bon et fidèle serviteur, entre dans la joie de ton maître. » Seigneur mon Dieu, alors que je termine cette prière, je me tiens devant toi dans un profond silence intérieur, rempli non pas d'un vide, mais d'un poids sacré, celui de ta présence. Mon âme a crié, gémi, parlé, écouté, et maintenant elle se repose en toi, comme un enfant calme dans les bras de sa mère, comme un voyageur épuisé qui trouve enfin refuge à l'ombre du rocher. Je ne prétends pas avoir tout compris, ni avoir atteint la fin. Mais ce que je sais, et ce que je proclame, c'est que tu es avec moi. Et c'est là, Seigneur, ma plus grande force, ma source inépuisable de courage. Savoir que je ne suis jamais seul, jamais oublié, jamais abandonné. Tu es mon abri dans la tempête, tu es mon berger dans la vallée, tu es ma lumière quand la nuit semble infinie.
Et parce que tu marches avec moi, je peux continuer, lentement parfois, mais sûrement. Je peux tomber, mais je ne suis pas détruit. Je peux faiblir, mais je suis soutenu. Je peux pleurer, mais ma foi, elle, reste vivante. Je te rends tout, Seigneur. Je te rends mes forces et mes faiblesses, mes élans et mes hésitations, mes projets encore inachevés et mes rêves qui tardent à se réaliser. Je te rends aussi mes blessures, celles qui saignent encore et celles qui se sont refermées mais qui laissent des traces. Je ne te demande pas une route facile, je te demande une foi solide. Je ne te demande pas d'éviter la douleur, mais de me donner la force de l'endurer avec dignité et espérance. Je ne te demande pas d'ôter tous les fardeaux, mais de me rappeler que tu les portes avec moi et que ton joug est doux et ton fardeau léger. Seigneur, que ma persévérance soit un témoignage vivant, un chant silencieux qui glorifie ton nom, une lumière discrète mais constante au milieu de la nuit, et que d'autres, en me regardant persévérer, aient envie eux aussi de te chercher, de te suivre et de ne jamais abandonner. Je te rends grâce, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es, car c'est toi ma récompense ultime. C'est toi que je poursuis, que je désire, que j'aime. Et même si les montagnes s'écroulaient, même si tout venait à manquer, je veux redire comme le psalmiste, « Mon cœur et ma chair peuvent défaillir. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage éternel. » Alors je repars, Seigneur. Je retourne à ma vie, à mes combats, à mes responsabilités, mais je repars avec une paix nouvelle, un feu rallumé, une foi affermie. Je repars avec toi. Et cela me suffit. Amen.